RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 15, a neu 1 pan 10 ciang. Tu-in siahdongte le mawhneite Jesu thungai dingin a kiangah hong pai uh hi. Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in, "Hih mipa in mawhneite tawh kikhawlin amaute tawh an a nekhawm hi," ci-in a ko uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah hih gentehna a gen hi. Note lakah mi khat in tuu 100 nei-in, tua lakah tuu khat mangsak leh, tuu 99 gamlakah nusia in ah, a mang tuu khat a muh matengin a zong lo ding kua om na hi uh hiam? A muh kik ciangin lungdamin a liangko tungah pua-in inn ah a ciah hi. Tua ciangin amah in lawmte le a vengte sam a, "Kei tawh lungdam un, ka tumang ka mu zo hi," a ci hi. Tua mah bangin ken kong genin ah, kisik kik ding a kisam lo midiktak 99te sangin, a mawhna a kisik kik mawhnei khat hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi. Thudang khatah numei khat in sumtang 10 nei-in, khat a mansuah leh meivakvakin a muh matengin inn phiatin limtakin zong kawikawi lo ding ahi hiam? A muh kik ciangin a lawmte le a innvengte sam a, "Kei tawh lungdam un, bang hang hiam cih leh ka mansuahsa sum ka mu zo hi," a ci hi. Tua mah bangin ken kong genin ah, a kisik kik mawhnei mi khat hangin Pasian vantung mite a lungdam uh hi, a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuhin kha an vakna ngai ni. RVA ngai thuzui nu le pate, tuni lungngaih ding Lai Siangtho in Luka lian 15, a neu 1 pan 10 ciang ahi hi. Hih sungah siahdongte le mawhneite in ah Topa Jesu i thugen ngai nuam uh hi cih thu i za hi. Tua Topa Jesu i thugen a ngai hih siahdongte le mawhneite tungah Pharisee mite le thukham hilh siate in a phunsanna, Topa Jesu in mawhneite tawh kikhawlin an nena thu deih lo uh a phunsan uh hi ci. Topa Jesu i itna, hong itna, ei tulai, ei le ei mawhnei mi cia i kitheih ding, mawhnei mi cia i kitheih leh Topa Jesu kiang zuan leng hang mawhmaihna kingah a, lungnopna man taktak zong kingah ahi hi cihna ahi. Topa Jesu in ah eite hong it den hi cihna zong ahi hi. Tulai mi pawlkhatte in ah a gamtat hoih lohna hang, mawhna a neihna hangin ah biakinn pai ngam lo in ah Pasian tawh kigamla semsem hi. Tua dan ding hi lo hi. Eite in ah mawhna i neih leh i mawhna hong maisak thei ahi Topa Jesu kiang mah zuan cian ni. Hih Topa Jesu in mawh maisak theihna hong pia thei hi cih theihna in ah pilna lakah a sang penpen ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih i leitung pilna le kha pilna ah, hih kha pilna langah Topa Jesu pen eite honpa gunpa le mawhmaisakpa cih i phawkna pen tua pen a sang penpen ahi hi cih pen phawk den ni. Tua hangin ah i gamtat khiatna mawhnate i nei zongin ah kisikkikna man takpi tawh Topa Jesu kiang zuan ni cih lungsim le ngaihsutnate i neihna in ah pilna man taktak ahi hi. Tuni Pharisee-te tawh kisai, thukham hilh siate tawh kisai thute en kik le hang, amahte in ah pil napi in, siam napi in ah, ahi zongin ah kha langah pil lo uh hi. Mi a pil taktakte, a thei taktakte in thuman le thuman lo khentel thei uh hi. Thuhilh nop uh hi. pil napi, thei napi-in a tel thei ding a hanciam lote, thuhilh hakte ahi hi. A hang pen midangte simmawh neu et uh hi. A pilna uh kicingsa in kan nawn lo, sin nawn lo ahih man ahi hi. Tuni Farisee-te le thukham hilhsiate uh tua dan hi. Leitung langah pil napi un, thei napi un, ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih mawhneite le siahdongte tawh an nekkhawmnate, a khawlkhawmnate pen a deihna amate in tel lo uh ahih manin gensia uh hi, phunsan uh ahi hi. Pawlkhatte leuleu ciangin ah kipilsak, kitheisak in midangte thugente ngai nuam lo, thudon lo ahih manin a nuntakna uh khangto nawn lo uh ahi hi. Pawlkhatte ciangin ah pilna pen sim semsem, kan semsem leng zong a bei thei lo hi ci-in thei a, thuman thudik zong kan semsem leng a hoih penpen kimu thei hi cih lungsim nei uh hi. Ahih leh hih thumte lakah ei pen koi sungah i om hiam? Pilna le telnate kan semsem ding, sin semsem ding. Ei i pilna ciang bek tawh eite lungkim loin i sin semsem ding, i kan semsem ding tua thupi ahi hi. Leitungah i pil zongin i pilna tawh kituak a Pasian mai le mite mai-ah i nuntak thei ding tua zong thupi hi. Leitung pilna le khalam pilna kikhen thei lo cih pen phawk den ni. Leitung pilna langah sangin ahi zongin ah Pasian phawk kei leh tua pilna in ah leitung mi a dingin ah a lauhuai mahmah khat hong suak thei ding hi. Leitung pilna lamah sang mahmah napi-in khalam tawh kisai-ah a pilvang hi kei leng i leitung nuntakna a mawknapi suak thei hi. Leitung pilna pen Pasian hong piak hi cih phawk den leng midangte zong kineu et ngam nawn lo a, midangte tungah zong telsiamnate hong kinei ding hi. Ute naute, pilna, hauhna, siamna, hatna hong pia Pasian i mangngilh ciangin i pawlpi sungah, i innkuan sungah, veng le pamah, khua le tui-ah kilemnate, ki-itnate hong bei semsem ding hi. Pasian i neih takpi le Kha Siangtho lamah, Kha lamah, Kha Siangtho tawh a nungta mi i hih leh mi khempeuh tawh kikhawlkhawm thei, kithuah thei, nekhawm thei ding i hi hi. Mizawng, mihau, mipil, mimawl cih deidanna lungsim i neih lai leh tuni Lai Siangtho sungah Pharisee-te le thukham hilhsiate tawh a kibang lai i hihna thu phawk ni. Mi deidanna lungsim nei lo a, mi khempeuh tawh kithuah thei, an nekhawm thei, tui dawnkhawm thei i hih leh Pasian tate i hihna a kilang ahi hi. Jesu tawh kikhawl ni, an nekhawm ni. Amah in hong sam den hi. Kisikkikna tawh amah kiang zuan ni. Mawhmainate ngen ni. Pharisee le thukham hilhsiate dan mi mawhnate zong nawn loin eimah khat ciat i mawhna, i thanemnate zongin sitin Pasian kiangah zuanin kisikkikna tawh ei le ei i kipuahphat ding tua thupi hi, i kha ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Rom a lian 14 a neu 8na sungah, tua ahih manin i si a i hing zongin Topa i hi hi. Rom 14 a neu 12. Tua ahih manin a kuamah peuh i gamtatna ciat Pasian mai-ah a va kigentel ciat ding i hi hi, na ci hi. Tua ahih ciangin i leitung pilnate suang loin, hih i leitung pilna hong pia Pasian i deihna zat sem leng hang, ni khat ni ciang eite lamet ahi vantung gam i luah ding hi. Deidanna om loin mawhneite hi ta leh, mizawngte hi ta leh, khat ciat tungah eite in ah khat ciat tawh i kithuahpih theih nading, deidanna lungsimte i neih loh nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. La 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 la. La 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 la. Na khangno lai-in na kawmkak in na utna peuh ah na pai ziauziau thei hi. Ahi zong na khanghang ciangin na khutte na zan ding a, midangte in na khutte hong len in na ut loh napi a hong paipih ding. Tua hi lai khangdawng thahat lai ni te hong bei ding hi. La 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 la. La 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 la. Gil bang khan lai, tem bang tawi ni, Topa'n kei hi na khangno lai, zangkhia ni, i thahat lai. I thawi in sem ni, i sep theih nawn loh zan hun hong tung ding hi. Hun pamai ci hun hong tung ding hi. Tua hi lai khangdawng thahat lai ni te hong bei ding hi. Gil bang khan lai, tem bang tawi ni, Topa'n kei hi na khangno lai, zangkhia ni, i thahat lai. I thawi in sem ni, i sep theih nawn loh zan hun hong tung ding hi. Hun pamai ci hun hong tung ding hi. Tua hi lai khangdawng thahat lai ni te hong bei ding hi. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Zomite minphuahna ngeina. Zomite minphuahna i gen ma-in ah min piancilna thu kikum phot ni. Min pen a omsana khempeuh i neih hi a, a om lo le a om lam a kithei lote in ah min nei lo hi. Piancil Lai Siangtho a kipatna ah Pasian in ah vantungpi le leitungpi le tui le huihte na piangsak in, tua banin ah khuamial na piangsak masa a, tuate in min a nei masanate na hi pah hi. Tua zomin ah khuavak na piangsak hi. Tua zomin ah vantunga om tuite le leitunga om tuite na piangsak a, vantunga om tuite pen mei sunga om tuikhute, tua panin ah guahtuite, gialtangte na piangsak a, leitunga om tuite pen ciktui, bualtui, luitui, guntui, tuipi tuite cih bang na piangsak hi. Tua zongin ah leitang kidawksak in ah singkung lopate na piangsak hi. Tua zongin ah vana ni kha aksite piangsak a, tuate pen khuahunte, pawihunte le sun le zan a kilangsak dingin ah na na piangsak hi. Tua zongin ah ganhingte piangsak a, a nunung penin ah mihingte hong bawl hi. A bawl masak mihing pen mipa pasal hi-in ah Adam ci-in ah min na phuak pah hi. A tawpna ah mihing pasal hong bawl tua mipa Adam a huh ding le a kithuahpih dingin ah Pasian in ah Eden huan sungah a piansaksa singkung lopa le ganhingte lakah Adam lawm ding na zongsak a, tua kawmin ah Adam in ah tua nate a min na phuak pah hi. Tua hun a Adam ii a phuah minte tuhun ciangin ah bang pau bang kammal hiam cih kikantel zo nawn lo hi. Gentehna in ah Zomite in singkung i cih pen Kawlpau in ah tit pen ci-in ah Mangpau in ah tree kici hi. Tua teng lakah Adam ii singkung a lawhna kammal pen koi pen hiam, ahih kei leh tuate zong hi lo a dang hiam cih kithei lo hi. Khatvei Khamtung gamah Pasian thu hong puang masa piantit topa Father Blivet in ah a uk sung thuzuite tentan pia hi. Ni khat ni teh Leizang pana thusina hong pai tangval Suan Do Dal a kicipa in ah Topa kiangah, Topa aw, Adam le Eva te ii Eden huan sungah a nek thukham singkung tu-in koi a om hiam, koi namte hiam ci-in ah dong lui lam hi. Theihnopna takpi tawh a dot a hiam, ahih kei leh khel mana a dot hiam cih pen thei khang. Topa in ah dawng pah se lo-in ah koih hithiat phot hi. Nitak kikhop thunget pat ding ciangin ah Topa in ah thunget pan pah loin tawlkhat sung om dide in ah, tua zawh ciangin ah Suan Do Dal kiangah pai-in a mai pan a kawk kawmin ah, nangpa pen na lungsim thuk lua ci ziau in ah, tua khit ciang thunget pan hi kici hi. Hih bang nate pen i theih manin ah kha thu in ah phattuamna om maw om lo, ahih kei leh ei pilna in ah a bat thu maw hi lo cih zong a thupi hi a, Pasian ii pilna le Pasian vangliatna pen mihingte bat zawh thu ahi lo banah kha lama phattuam nading thute bek i kin ding cih Topa in hong lahna zong hi kha ding hi. Minphuahna ah minam dangte sanga Zomite ii thupi zawkna minam dangte hong bat loh thu khat om leuleu hi. Minam dangte in ah min khat peuh a phuah ciangin ah a min nei pen ii tawh kituakin ah min na bulphuh uh a, pawlkhatte bangin ah a nausuah ni-a thupiang khat peuh bulphuhin min phuak hi. Gentehna in ah a inn lam ni-a suak ahih a leh tua dungzui-in nau min phuakin, khalik ni khawnga suak ahih leh zong tua dungzui mah in ah khapi tawh kisai peuh in ah min na phuak pah uh hi. Ei Zomite in ah tua bangin ah min kiphuak menmen lo hi. Ta pasal u pen ahih leh pa ii a pa i pu kitap in ah, tapa nihna pen i nu ii pa i pu min kitapsak hi. Tanu u pen ahih leh zong pa ii nu i pi kitapsak in ah, tanu nihna pen nu ii nu i pi kitapsak hi. A zoma a piang ta pasal ta numeite pen pa lam le nu lam a kilawm a kituak in ah min tap kihawm in ah, tua in ah tangthu khangsutna nam khat zong na hi pah hi. A min tap pen ii minmal tawpna tawh naungek min kipan in ah a min tap ii tangthu bulphuh in ah kiphuak hi. A min tappa saman thei khat ahih leh a tu min dingin ah a kap cih ahi zongin, a that cih ahi zongin ah phuakin, a nei pian, a lam pian, nuamsa pian khawng ahi a leh a hau cih bang, a mang cih bangin ah nau min na na phuak hi. Numei lam min tapte a tamzaw nidang nupite pen kiniamkhiatna lamsang hi phadeuh ahih manin ah a sial cih peuh, a dah cih peuh tawh zom in ah min hoih lo nono peuh min na phuak ngei a, tuate pen a min neite in a khua theih ciangin ah lungkim loin ah a laih zong om thei hi. Tuhun ciangin ah min hoih theithei mah kiphuak nuam ta in ah, mi mangsia peuh ah a mat ding min hoih lo khawng kiphuak nuam nawn lo hi. A min mah tawh kizui in ah kipiang thei ci-in zong kingaihsun hi. Minmal tampi lakah numei minmal ahi phadiak om a, pasal minmal ahi phadiak zong om in ah, numei min a la kizang, pasal min a la kizang thei min kawmmal tampi zong om hi. Numei min phadiak khat pasal a kitap ahi zongin, pasal min phadiak khat numei a kitap ahi zongin ah om thei a, tuate bang pen zong kilawm kisa pha lo zaw deuh hi. Bangbang hi ta leh pu le pate in ah min a phuak pen a mawk phuai peuhmah lo hi. Nau khat a suah ciangin ah a lamphumna ci-in ah min khat phuak tawm pakin ah tua tawh lamphum hi. Tua ahih manin ah la khat peuhpeuh, i gam i lei itna khat peuhpeuh i gen ciangin ah ka lamphumna i ci hi. Tua a lamphumna min mah a deih paisuak leh nau min phuah takpi ciangin ah zang paisuak in, a laihnop a leh nau min phuahpi ciangin ah a laihnop minmal tawh la in ah, nau min kimawk phuak loin siampipa in ah zuphih in akno san in ah, a akno sanna dungzui in ah a min tuak a kisak leh tua pen zang paisuak a, tuak a kisak kei leh a tuak dongin ah phuisam in a minmal laih toto in ah a tuak takteh kipsak hi. Tun ciangin ah mi pawlkhat in ah, ei mi siangtho min cih lai hi lo, mi namdang lak khawngah a om uh ciangin ah Zo min pen neu ngaihsut in ah Kawl min peuh phuak mawkmawk in ah, a pu a pi a nu a pate in deih tek a min phuah a, zuphihna tawh ahi zongin, akno sanna tawh ahi zongin, ahih kei leh tun Khristian hun ciangin ah Pasian tungah deih phataka nau min a ap a a phuah pen daisak in ah a thusim lo suak thei mawk hi. Bangbang hi ta leh tu le tate ei i piak i guat theih sun pen min hoih mah ahih manin ah, min hoih mah phuak in ah a min nei pen i mailam a thu hoih a pian nading deihsakna tawh i phuak zawk ding ahi hi. Pasian in zong a kamsangte hi ta leh ama mizat tuamnopte ahi zongin ah, a nu gilsung mahmah panin ah a min ding dongin ah phuaksak hi. A suah cil a a nu a pa i phuahsate zong Pasian in ah a zatnopna tawh kituak in ah khelsak thei lai hi. Etteh dingin ah Abram pen Abraham in khel a, a zi Sarai pen Sarah in khel hi. Jakob pen Israel in khel hi. Lai Siangtho thak hun ah zong nungzuipi Simon pen Topa Jesu in ah Kefa, Aramaic pau in, Greek pau in ah Petru, ei pau in ah Suangpi ci-in khel a, Saul pen Paul in khel hi. Tua mah bangin ah tui i kisawp ciangin ah vantung mi siangthote nam sungah a lutsuak i hih manin ah vantung a tungsa mi siangtho min khat peuhpeuh min thak a a phuak i hi a, Pasian ta a i suahkikna i lahna ahi hi. Bang min bang min i phuak zongin ah Pasian tungah i ap ding min khempeuh lakah min vanglian pen, min thupi pen, vannuai min khempeuh lakah hotkhiatna hong ngahsak zo Jesu min siangtho sungah i lutsak ding tua mahmah pen thupi hi. I nau min phuah pen ei phuah theih sun mawk bek ciang tawh hi loin ah Jesu min siangtho sungah apin Jesu min siangtho in ah a lawh ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah ei Khristian hun ciangin ah nau min ap i cih ciangin ah a min zong hoih ding, a min a hoih banah a min bek a ap hi loin ah a min tawh kizui a, a gamtat hoih ding, a lungsim hoih ding, a picing ding, a pil a siam ding, mi tampi a ding, nu le pa innkuan a ding le Pasian a ding mahmah mi thupi ahih nadingin ah nau min phuak a nau apna i neih ding pen ei Khristian hun ah a thupi mahmah hi cih Khristian nu le pate kong hanthawn hi. Ka lungdam hi. Nuaisim lei piandang zo ta, sianmang sum bang i biakna, kilawm le hoihsakna tawh. Sianmang lung a awi diam aw. Topan mihingte lungsim guh le tang pailet in mu, a sia a pha na gamtat bang, ni tawp ni ciang thu hong khen ding. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni-in nang le kei Topan hong deih hi. Sanggam aw, i nuntakna tuni lungngai kik dih ni. Sodom le Gomorrah bangin i nuntakna kisia zo ta. Ni tawp ni hong tun ma-in Topa kiangah ciah kik ni. Itna kip a nei Topa, nang le kei hong ngak den hi. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni-in nang le kei Topan hong deih hi. Ka sap mi a tam ding a, ka teel mi a tawm ding ci, thukhenna mai na din ding lailung sungah na geel ngei maw? Thutakte cimtak gawp ta, tangthu lamdangte ngai-in, leitung gualnopna zongin Topa mel i liah zo ta. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni-in nang le kei Topan hong deih hi. Mite muh a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tuni-in nang le kei Topan hong deih hi. Tuni-in nang le kei Topan hong deih hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.